Laengz zingh Tin-Hungh orqc, baengh orn ndorm yietc zungv bun mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei aengx nzuonx daaih juangc jienv buoqc zaangc mbuo nyei Tin-Hungh, bun ih hnoi mbuo duqv baaux nyei nzung caux mbuo duqv haiz nyei Ging-Sou nyei waac haih orn mbuo nyei hnyouv, yaac bun mbuo Singx Lingh nyei qaqv haih tengx mbuo dorh mbuo duqv haiz nyei dorh mingh zoux ei jienv yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yietc zungv souv jiez sin juangc jienv baaux nzung orqc. Zaangc Diex aac, yie oix ceng meih. hnamv za'gengh hnangv yietc domh koiv domh wuom, mbuo dauh dauh duqv ninh nyei en, duqv ninh nyei fuqv oc. Mbuo zoux nyei se mv haih bietv duqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Aengx baaux yiem 229. Mbuo daux gaux oc, mbenc mbuo nyei hnyouv fongc horc mbuo nyei, fongc horc nyei mborqv yiem ga'nyiec gaengh wuov liuz, dangh mbuo cuotv mv dungx la'kuqv ndorpv mbuo nyei fongc horc nyei oc. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex ceng yaac taaih meih, kungx meih ganh nduqc dauh dunh yunh, kungx meih ganh nduqc dauh dongh yie mbuo haih ndaau kaux, kungx meih ganh nduqc dauh ziangh jienv yaac nangh daaih hingh jiex daic nyei qaqv, bun yie mbuo yietc zungv sienx kaux meih nyei maaih lamh hnamv, yaac dongh nyungc-nyungc yie mbuo maaih nyei meih baeqc baeqc bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex, Ziouv aac, bun yie mbuo ih hnoi muangx nyei doz, bun yie mbuo baaux nyei yietc zungv nzung, ceng meih, taaih meih, bun meih zipv duqv njang-laangc, yaac bun yie mbuo nyei hnyouv za'gengh ziepc zuoqv nyei, dongh meih Ziouv bun daaih nyei zingh nyeic, bun yie mbuo bun nzuonx longc zoux Ziouv nyei gong, weic dauh dauh lungh ndiev mienh haih duqv haiz meih nyei njoux en, meih nyei mbuox. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex ceng yaac taaih meih. Ih zanc yie hnangv naaiv nor daux gaux dengv jienv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc bun Ziouv Yesu ganh nduqc dauh. nqa'haav laai wuov diuh 221. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo nyei maengc maaih mv deix biaa nyungc. Oix zuqc longc noic diev mbuo cingx haih hlo, oix zuqc ei Ging-Sou cingx haih hlo, oix zuqc buangv hnyouv Ziouv cingx haih hlo, fai mbuo oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Aengx caux mbuo yaac oix ziepc zuoqv nyei hlo yiem Ziouv oc. Naaiv se mbuo oix zuqc dingc yiem mbuo ganh nyei ndorm muonz nyei maengc, mbuo maaih naaiv mbuo cingx haih hlo yiem lingh wuonh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hello? Okay. Baengh orn ndorm. Baengh orn nyei fai? Gengh zien fai? Yie sienx gorngv mbuo yiem naaiv nyei, ih ndorm norm nziex mbuo yietc zungv baengh orn nyei, mv baac jiex daaih yietc norm leiz-baaix norm nziex mbuo maaih ziex dauh buangh ziex nyungc nyei oc. Yie ganh yaac fih hnangv nyei, yietc hnoi caux yietc hnoi naaic mv fih hnangv. Mbuo gorngv hnoi-hnoi baengh orn nzengc naaic mv zeiz hnangv naaic oc. Nduov, mbuo maiv hnoi-hnoi haih maaih baengh orn duqv nzoih. Mbuo maaih hnoi baav mbuo haih buangh ziex nyungc nyei, maaih qangx buangh baengc, maaih qangx buangh nduov zeqc naanc la'haaix. Mv baac nduov, ih ndorm laengz zingh Tin-Hungh nduov duqv dorh jienv mbuo nzuonx taux singx dinc, aengx nduov da'nqaang daaih nduov juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Nduov, aengx nduov, gorngv nzunc nduov, zipv nzunc nduov San Miangh oc. Laengz zingh nduov San Miangh, yie mbuo dongh ba'hnyangx yie mbuo mingh wuov, ninh benx yietc dauh dorh jienv yie mbuo jiex naaiv jiex wuov. Gorngv mv maaih ninh nor, yie mbuo nziex dingx laaih haaix ndau zungv mv hiuv oc. Ninh mingh wuov haav zanc daaih ciangv zorqv jienv yie mbuo aengx fungx yie mbuo mingh taux wuov haav jiex laav gapv-jaaix. Wuov mingh yie naaic mingh wuov haav nziex 5 mong baeqc oc. Fungx yie mbuo taux wuov haav mingh, ninh mbuo aengx nzuonx jiex biauv. Nqa'haav yie mbuo da'nqaang ninh mbuo aengx mingh taux ndiev mingh zipv jienv yie mbuo aengx nzuonx taux wuov jiex ninh mbuo biauv. Yie mbuo duqv caux jienv ninh mbuo yiem juangc jienv mingh nziaauc liemh jienv yietc zungv tov loh i norm อาทิตย์ nyei dorngx, duqv nduov maaih nangc nyitc nyei se maaih wuov San Miangh yietc dauh dorh jauv yie mbuo. Laengz zingh. Hnangv naaic, laengz zingh yaac welcome to USA. Mbuo yietc zungv yaac laengz zingh yaac welcome to nduov Iu-Mienh nyei American Baptist Church. Nduov, hmuangx yie mangc buatc nduov, yie mangc YouTube buatc janx nduov zorqv finx daaih mingh dorx jienv battery liuz, bun mbopv faaux, mbopv yietv faaux mingh nyau zuqc wuov finx nor, ninh mbuo corc ninh mbuo ndortv. Mbuo nyei jangx taux gorngv mbuo nyei maengc naaic hnangv battery nor, zuqc maaih battery, hnangv battery nor maaih positive caux negative. Negative naaic is not always bad, zeiz nyei haah? Zeiz nyei lorqc, ninh negative nyei jauv naaic wuov ninh zoux daaih bun mbuo waaic, mun fai mun mbuo nyei hnyouv fai mun mbuo nyei buonv-sin, zeiz nyei. Mv baac yietc nyungc longx se zoux bun mbuo nitv fatv Tin-Hungh, zeiz haah? Gorngv mbuo nyei maengc naaic mv maaih negative, mbuo kungx positive hnangv, haaix nyungc longx nzengc nor mbuo la'kuqv Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo mv jangx taux Tin-Hungh aqv, zeiz haah? Mbuo wuov kungx mingh wuov duqv longx nyei jauv nor mbuo la'kuqv Tin-Hungh. Hnangv naaic nduov mbuo buatc taux nduov ih ndorm oix dorh mbuo mingh mangc taux Hosea oc, Hosea nyei nduov Ging-Sou. Yie mv mborqv Ging-Sou oc, nduov naaiv maaih 11 yiemc nor bun mbuo koi oc, bun mbuo koi mangc yiem mbuo ganh nduov. Se gorngv mbuo maaih nduov iPhone yiem mbuo nyei, let's see, yiem mbuo nyei phone fai maaih Ging-Sou yiem mbuo nyei phone fai longc ndau sou yaac duqv nyei. Mbuo yietc zungv koi deix zungv mangc gaax nduov I^saa^yaa Sou gorngv nor. I^saa^yaa Sou yiem da'1 zaang, da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Mv zeiz I^saa^yaa, gorngv daaih Hosea oc, Hosea, Hosea, Hosea da'1 zaang, da'1 yiemc mingh taux 11 yiemc. Hnangv naaic mbuo yietc zungv buatc, lorz buatc naaic mbuo juangc jienv doqc oc. Utc^si^yaa, Yo^ndaam, Aa^hatc caux Ho^se^ki^yaa zoux Yu^ndaa Hungh nyei ziangh hoc, Yo^aatc nyei dorn, Ye^lo^mbo^am, zoux I^saa^laa^en Mienh nyei hungh gunv nyei hnoi-nyieqc. Mbe^le^i nyei dorn, Ho^se^yaa, zipv Ziouv nyei waac. Jiex mingh da'nyeic yiemc gorngv, Ziouv longc Ho^se^yaa douc daauh nzunc waac. Ziouv gorngv mbuox ninh, Meih oix zuqc mingh lorz dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn nyei sieqv, buonv-sin nyei sieqv zoux auv yaac duqv maaih sin, yaac duqv maaic sin mienh nyei fu'jueiv, weic zuqc naaiv norm deic-bung maiv maaih hienx nyei sic hlo haic laaix ninh mbuo guangc Ziouv. Weic naaiv Ho^se^yaa mingh longc Ndipv^laa^im nyei sieqv, Go^me. Go^me ziouc maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn bun Ho^se^yaa. Ziouv gorngv, yiem da'feix, Ziouv gorngv mbuox Ho^se^yaa, Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Yitv^le^en, weic zuqc aengx maiv lauh yie oix dingc Ye^hu nyei zeiv-fun nyei zuiz, laaix Ye^hu yiem Yitv^le^en daix mienh, bun nziaamv liouc cuotv. Yie yaac oix bun I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun nyei guoqv zutc. Taux wuov hnoi yie oix yiem Yitv^le^en horngz wuov wuotv nauv I^saa^laa^en nyei juang-zinx. Go^me aengx maaih jienv sin yungz duqv dauh sieqv. Ziouv gorngv mbuox Ho^se^yaa, Oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc Lo^lu^haa^maa, weic zuqc yiem naaiv mingh yie maiv korv-lienh I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun, zungv maiv guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac yie oix korv-lienh Yu^ndaa nyei zeiv-fun, yaac bun Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh, njoux ninh mbuo. Yie maiv zeiz longc juang-zinx fai zuqc ndaauv, fai nzuqc ndaauv, mborqv jaax nyei jauv fai maaz fai geh maaz baeng njoux ninh mbuo. Go^me bun Lo^lu^haa^maa guangc liuz nyorx ninh aengx maaih jienv sin yungz duqv dauh dorn. Ziouv gorngv, Oix zuqc cuotv ninh nyei mbuox heuc Lo^am^ni, Lo^aa^mi, weic zuqc meih mbuo naaiv maiv zoux yie nyei baeqc fingx, yie yaac maiv zoux meih mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac I^saa^laa^en nyei mienh zoux, mienh soux oix hnangv koiv nyei sai-ziou, hlaau maiv duqv yaac saauv maiv hingh. Yiem Tin-Hungh gorngv mbuox jiex ninh mbuo, Meih mbuo maiv zeiz yie nyei baeqc fingx. Yiem wuov norm dorngx Tin-Hungh heuc ninh mbuo ziangh jienv nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yu^ndaa nyei zeiv-fun caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun yietc zungv duqv gapv zunv daaih weic ganh liepc yietc dauh zoux bieiv zeiv. Meih mbuo ziouc yiem naaic norm deic-bung faaux mingh, weic zuqc Yitv^le^en nyei hnoi za'gengh hlo haic aqv. Naaiv mbuo daux gaux oc. Mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv, tov Ziouv Tin-Hungh ih ndorm yaac fih hnangv nyei, yie se benx yietc dauh maaih nyienh taan taux Ziouv Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac, mv baac Ziouv, yie ganh se mv zeiz maaih cong-mengh nyei, yietc zungv cong-mengh, yietc zungv nyungc-nyungc bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie ganh gorngv, bun yie gorngv nyei haih bun mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh zanc bun Singx Lingh caux yie mbuo yietc zungv dongh yiem oc. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo buatc gorngv wuov Ho^se^yaa wuov jiez gorn oc. Hnangv naaic ih ndorm mbuo dorh mbuo da'nqaang mingh mangc deix history oc. Mbuo jiex daaih i buo norm leiz-baaix domh nauz duqv dorh mbuo mangc taux mbuo dorng jaa nyei jauv camv nyei. Ih ndorm yie dorh mbuo daaih mangc deix gouv, gorngv deix gouv bun mbuo oc. Mv gorngv gouv maiv hmeiv zouv, kaav baac janx dorh hmeiv daaih bun mbuo nzunc. Janx lauh dih norm อาทิตย์ dorh hmeiv daaih bun mbuo, mbuo gorngv deix gouv duqv nyei hnangv naaic. History nyei jauv jiex daaih nyei jauv-louc oc, mbuo buatc gorngv Ho^se^yaa. Ho^se^yaa naaic wuov, mbuo doqc naaiv Ging-Sou naaiv ninh maiv porv mengh camv, ninh maiv gorngv taux Ho^se^yaa nyei ziangh maengc hnangv haaix nor, yaac mv gorngv taux ninh lunx nyei ziangh hoc, yaac mv gorngv ninh cuotv seix nyei ziangh hoc haaix zanc fai hnangv haaix nor. Kungx gorngv wuov ninh jiez gorn naaic ninh mbuo zaah daaih mangc taux gorngv nziex yiem naaiv 722 norm hnyangx mingh taux 786 norm hnyangx wuov. Yiem deix 44 hnyangx mbu'ndongx qangx naaiv ninh zoux nyei gong. Yietc nyungc Tin-Hungh oix ninh zoux nyei gong se weic oix bun wuov jangx Yesu, wuov I^saa^laa^en Mienh aengx jangx taux dongh ninh mbuo ih zanc yiem jienv nyei qangx. Ninh mbuo ih zanc yiem jienv nyei qangx se wuov benx orqv nyei qangx, weic zuqc ih zanc dongh norm qangx daaih jangx mbuo doqc wuov dongh deix hungh gunv jienv nyei qangx naaiv za'gengh orqv nyei wuov hungh oc, zoux hoic I^saa^laa^en Mienh, daix I^saa^laa^en Mienh la'haaix. Liuz naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou nduqc nyungc gorngv taux porv mengh se gorngv taux ninh nyei die nyei mbuox hnangv oc. Jangx mbuo buatc gorngv ninh Ging-Sou nyei, Ging-Sou gorngv taux ninh nyei die nyei mbuox heuc Mbe^li wuov, Mbe^li, Mbe^li, Mbe^i^li, mbuo mienh waac gorngv Mbe^i^li, janx nyei gorngv Mbe^li. Hnangv naaic naaiv mbuo buatc yiem Ging-Sou mbuo buatc naaiv nduqc nyungc hnangv ninh mbuo gorngv taux ninh nyei wuov background se gorngv ninh haaix dauh nyei dorn dongh naaic hnangv. Jiex mingh Ho^se^yaa jiez gorn Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv deix oc. Dongh deix hungh naaiv zoux jiex ih zanc norm ziangh hoc oc, ih zanc norm ziangh hoc naaic wuov I^saa^laa^en naaic ninh mbuo bun nqoi daaih benx i guanh, hnangv mbuo mienh gorngv heuc i guanh. Janx waac ninh gorngv benx สองภาค ภาคเหนือ caux ภาคใต้ liuz wuov Southern Kingdom caux wuov Northern Kingdom. Hnangv naaic Southern Kingdom naaic wuov Yu^ndaa gunv nyei qangx. Yu^ndaa gunv nyei wuov yietc norm province hnangv mbuo mienh ih zanc mbuo heuc province, mv baac mbuo Meiv Guoqv naaic mbuo gorngv benx yietc norm state wuov nyungc, yiem Southern state. Liuz jiex north wuov bung naaic benx wuov Northern Kingdom. Liuz naaiv ninh mbuo maaih i kang, jangx mbuo buatc wuov Ging-Sou ninh gorngv jienv i kang oc, gorngv jienv i yiemc, gorngv jienv i kang. Yiem da'ziepc mingh taux 11 naaic, Tin-Hungh gorngv naaic gorngv taux wuov, oix dorh wuov ภาคใต้ nyei wuov dongh baqv bung caux naamh bung fai mbuo mienh waac. Baqv bung se north, naamh bung se south nyei haac. Oix dorh i bung daaih gapv zunv oix maaih yietc dauh ziouv oc. Hnangv naaic ih zanc norm ziangh hoc dongh ih zanc mbuo buatc dongh deix hungh Utc^si^yaa, Yo^ndaam, Aa^hatc caux He^se^ki^yaa zoux hungh gunv Yu^ndaa mv deix naaiv yiem Southern nyei ninh mbuo mv gaengh maaih haaix nyungc problem. Mv baac dongh ih zanc jiex north kang naaiv mbuo buatc dongh wuov Yo^aatc nyei dorn Ye^lo^mbo^am zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Yiem naaiv mbuo mangc, yie oix bun mbuo dorh meih mbuo da'nqaang mangc taux dongh jangx mbuo buatc gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh oix zorqv zuiz ninh mbuo, weic zuqc the house of Jehu. The house of Jehu naaic ninh maaih biei doic mienh. Biei doic mienh daaih dongh wuov gunv I^saa^laa^en dongh jiex ภาคเหนือ Northern Kingdom. Weic zuqc dongh wuov dauh Ye^hu zoux ziouv nyei, zoux hungh nyei ziangh hoc, ninh daauh dangh naaic ninh benx dongh wuov yietc dauh baeng-bieiv hnangv. Ninh zoux yietc dauh baeng-bieiv, benx yietc dauh baeng-bieiv tengx hungh zoux baeng-bieiv hnangv. Mv baac nqa'haav ninh mueic jieqv ninh oix benx hungh daaih, ninh mingh daix hungh. Liuz aeqv, ninh faaux daaih benx da'ziepc wuov dauh hungh. Ninh gunv naaic I^saa^laa^en Mienh 28 hnyangx, jiex mingh ninh nyei dorn aengx gunv jienv mingh, ninh nyei fun aengx gunv jienv mingh, ninh nyei faqv aengx gunv jienv mingh, biei doic mienh funx daaih ninh mbuo 100 lengh hnyangx ninh mbuo gunv I^saa^laa^en Mienh yiem Northern Kingdom. Hnangv naaic dongh deix mienh ndaangc ninh mbuo oix duqv daaih gunv naaiv dongh Ye^hu wuov dauh naaiv, ninh daix I^saa^laa^en Mienh nyei hungh, ninh daix wuov Aa^hapc. Aa^hapc yaac dongh ndaangc ninh mbuo wuov Ye^hu faaux naaic, mv norm dorngx Northern Kingdom naaic ninh mbuo heuc House of Ahab. Aa^hapc ganh yaac maaih wuov, ninh benx hungh, ninh benx da'cietv dauh hungh yiem naaic wuov I^saa^laa^en Mienh nyei deic-bung Northern Kingdom naaic. Hnangv naaic ninh mbuo ganh, ninh ganh yaac maaih wuov buo doic mienh, ninh caux ninh nyei dorn aengx caux ninh nyei fun, buo doic mienh gunv I^saa^laa^en Mienh norm ziangh hoc. Ninh mbuo se benx orqv haic nyei yietc hungh, ninh mbuo daix mienh, ninh mbuo zoux pli plaaix. Ninh nyei auv yaac wuov benx wuov Ye^hu nyei auv. Ye^hu nyei auv. Dongh naaiv zeiz gorngv House of Jehu ndaangc maengx naaic benx wuov Aa^hapc, Aa^hapc gunv nyei ziangx. Liuz Southern naaiv maaih wuov Yudaa, Yudaa, Southern Yudaa, Yudaa mv deix mv guanh naaiv benx wuov Yaakopv nyei dorn. Yaakopv nyei dorn. Naaiv yie bun mbuo mangc taux hnangv lorqc, wuov son of Jacob, Yaakopv nyei dorn maaih 12 guanh, maaih 12 dauh fingx mienh, baeqc fingx mienh. Dongh mv deix naaiv ninh mbuo list naaiv. Liuz nor mbuo buatc taux gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh oix zorqv zuiz ninh mbuo, se weic Tin-Hungh oix heuc ninh mbuo goiv hnyouv oc. Tin-Hungh oix heuc ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Mv fai nor ninh mbuo, Tin-Hungh oix zorqv zuiz ninh mbuo, oix punish ninh mbuo, oix mietc ninh mbuo, bun ninh mbuo zutc mingh oc. Weic zuqc ninh mbuo baaix miuc-fangx, ninh mbuo mingh baaix miuc-fangx, ninh mbuo mingh worship mv dauh wuov nanv daaih nyei wuov Mbaa^au naaiv longc wuov hnangv ih zanc ih jaax mbuo buatc wuov miuc-fangx wuov, longc la'bieiv nanv daaih, longc la'bieiv zoux daaih. Hnangv dorh jai gorngv wuov, Ye^hu mingh daix wuov deix hungh liuz aengx mingh daix wuov Jezebel. Dauh Jezebel naaic benx Aa^hapc nyei auv. Liuz nor, Jezebel naaic benx yietc dauh dongh wuov yaac benx maaic sin nyei mienh. Liuz ninh yaac benx yietc dauh dongh wuov dorh naaic Mbaa^au bieqc I^saa^laa^en Deic-Bung daaih buoqc zaangc, bun I^saa^laa^en Mienh Northern Kingdom naaic caux jienv ninh mbuo buoqc zaangc naaic. Weic deix jauv maaih sic camv, Tin-Hungh nzorng ninh mbuo, Tin-Hungh qiex jiez ninh mbuo, Tin-Hungh nouz ninh mbuo. Dongh ninh mbuo daix nyei ziangh hoc naaic, dongh naaiv mbuo gorngv mbuoqc Jezreel naaic, mv norm mungv naaic se benx yietc norm mungv oc. Liuz dongh wuov mbuo buatc taux Tin-Hungh heuc ninh nyei dauh dauh dorn heuc mv norm mbuox heuc Jezreel. Dorh mingh beiv taux I^saa^laa^en se benx wuov yietc norm mungv oc. Tin-Hungh oix I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv nzuonx. Ih zanc norm ziangh hoc cingx daaih bun wuov Ho^se^aa mingh douc longc ninh nyei maengc mingh dorng jaa caux wuov maaic sin nyei mienh, dorng jaa caux maaic sin nyei mienh. Naaiv yietc norm fangx dongh wuov mbuo nanv daaih. Se gorngv meih mbuo mingh bieqc Google mangc, mborqv norm mbuox Mbaa^au naaiv cuotv norm fangx oc, naaiv bun mbuo mangc. Dongh norm ziangh hoc naaiv ninh mbuo Northern Kingdom naaic ninh mbuo zaangc mv dauh ga'naaiv. Naaiv Tin-Hungh qiex jiez haic ninh mbuo, Tin-Hungh nzorng haic ninh mbuo. Mv daan naaic hnangv, ninh mbuo yaac wuov mingh buoqc zaangc baengh orn nyei jauv, mingh lorz wuov zinh nyaanh nyei jauv daaih yiem ninh mbuo nyei mbu'ndongx qangx. Ninh mbuo duqv njien-youh kuh yiem mingh, ninh mbuo za'naaic la'kuqv Tin-Hungh, mv jangx taux Tin-Hungh. Hnangv naaic Tin-Hungh mbuox ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv. Tin-Hungh oix dingc I^saa^laa^en Mienh nyei zuiz weic zuqc Ye^hu bieqc Ye^le^en nyei guoqv mingh daix doic jangx wuov Ye^ho^lam caux nqa'haav daix Jezebel. Jezebel se benx wuov Aa^hapc, dongh yie fiev jienv naaiv, Aa^hapc caux Jezebel naaiv ninh mbuo benx i hmuangv oc. Aa^hapc se benx da'cietv dauh hungh. Liuz ga'ndiev yie porv mengh gorngv haaix dauh caux haaix dauh oc. Aa^hapc caux ninh nyei dorn Aa^haa^zi^aa caux Ye^ho^lam, mv deix naaiv buo doic naaiv benx the house of Ahab. Dongh naaiv Ye^hu mv guanh naaiv mingh daix nzengc ninh mbuo, daix nzengc ninh mbuo mv deix mienh. Liuz ninh mbuo fih daaih gunv jienv benx ninh mbuo nyei kingdom. Weic haaix diuc Tin-Hungh wuov longc Ho^se^aa nyei ziangh maengc wuov mingh wuov zunh bun mienh? Weic zuqc wuov Tin-Hungh oix dorh ninh mbuo i hmuangv nyei jauv dorh daaih beiv taux I^saa^laa^en Mienh maaic ninh mbuo ganh bun ganh nyungc zienh, maaic ninh mbuo ganh, se beiv hnangv taux wuov yietc dauh m'jangc dorn hnamv haic ninh nyei wuov maaic sin nyei m'sieqv dorn nor. Mv gunv ninh nyei m'sieqv dorn mingh maaic sin mv baac ninh nqox corc se hnamv nyei nyungc. Tin-Hungh corc se hnamv jienv ninh mbuo taux ih zanc, mv baac Tin-Hungh donv ninh mbuo mbuox, ih zanc norm ziouc Tin-Hungh donv ninh mbuo mbuox ninh mbuo oix zuqc goiv hnyouv, mv goiv hnyouv Tin-Hungh oix guangc ninh mbuo, Tin-Hungh oix mietc ninh mbuo, Tin-Hungh maiv oix wuov bun ninh mbuo aengx dorngc jienv mingh. Laengz zingh oc. Weic haaix diuc, dorh jai gorngv, naaiv se benx norm dorngx bun mbuo daaih beiv taux Tin-Hungh longc He^se^yaa nyei maengc mingh caux I^saa^laa^en Mienh benx cien. Hnangv naaic ninh mbuo, ninh mbuo cien caux Tin-Hungh se hnangv ih zanc i hmuangv nor, hnangv i hmuangv auv-nqox doic nor, mbuo yaac ih zanc mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo jiu-baang yaac fih hnangv nyei zeiz. Tin-Hungh yaac caux mbuo jiu-baang fih hnangv nyei. Tin-Hungh benx nqox, jiu-baang benx auv. Taux mbuo mingh zipv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh benx wuov siang-laangh nzuonx daaih zipv mbuo wuov ninh nyei mienh. Hnangv naaic, naaiv daaih beiv taux Ho^se^yaa caux ninh nyei auv, ninh nyei auv mingh maaic sin duqv fu'jueiv, duqv wuov mv puix Tin-Hungh nyei fu'jueiv wuov. Hnangv naaic Tin-Hungh, mbuo buatc wuov Tin-Hungh nyei fu'jueiv se wuov hnangv nor. Da'yietv dauh fu'jueiv se heuc Yitz^le^el oc, Yitz^le^en mbuo mienh waac. Da'yietv dauh dorn duqv daaih. Tin-Hungh mbuox ninh oix zuqc wuov cuotv mbuox heuc Yitz^le^en. Dorh jai gorngv wuov Yitz^le^en se mv norm mungv se benx dongh wuov yietc norm mungv dongh wuov zanc maaih kuh yiem kuh nyanc, maaih saeng-eix longx, ninh mbuo mv maaih haaix nyungc. Maaih norm ziangh hoc ninh mbuo za'gengh kuh yiem kuh nyanc nyei, mv baac weic mv deix yietc zungv daix mienh nyei jauv, nzaeng nyei jauv yietc zungv benx cuotv daaih liuz, za'naaic benx waaic jienv, waaic jienv mingh yiem naaic daaih. Liuz weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih mbuox ninh mbuo gorngv, mbuox Ho^se^yaa gorngv, meih nyei daauh dauh fu'jueiv nyei mbuox oix zuqc heuc Yitz^le^en oc. Liuz da'nyeic dauh fu'jueiv mbuo buatc Tin-Hungh mbuox ninh gorngv, ninh oix zuqc cuotv mbuox heuc Lo^lu^haa^maa. Naaiv se bun cing taux gorngv mv norm mbuox nyei maaih eix leiz se gorngv maiv maaih hnamv aqv. Tin-Hungh maiv hnamv ninh mbuo aqv. No compassion, not love. Ninh nyei wuov translation se mv maaih, Tin-Hungh mv maaih korv-lienh nyei jauv aqv. Maiv hnamv ninh mbuo aqv, weic zuqc ninh mbuo zoux jienv zuiz mingh, dorngc jienv zuiz mingh, ninh mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx, ninh mbuo wuov baamz jienv zuiz mingh. Hnangv mbuo ih jaax mbuo hnamv gaax mbuo ganh hnangv haaix nor oc, mbuo nyei ziangh maengc mbuo sienx liuz Tin-Hungh, caux Tin-Hungh maaih cien mi'aqv, mv baac ih zanc mbuo hnangv haaix nor, nziex mbuo leih go Tin-Hungh hnangv haaix nor leih go Tin-Hungh, nziex mbuo mingh buoqc zaangc ganh nyungc haaix nyungc fai? Mbuo mv zeiz gorngv mingh hienx fai mingh zoux pli-plaax mingh buoqc zaangc, za'gengh mingh aengx mingh da'nqaang mingh buoqc zaangc mienv fai mingh baaux miuc-fangx fai, mv baac ih zanc mbuo buoqc zaangc haaix nyungc oc. Liuz da'faam dauh fu'jueiv mbuo buatc taux wuov benx da'nyeic dauh dorn. Da'faam dauh fu'jueiv se benx da'nyeic dauh dorn. Tin-Hungh yaac mbuox ninh gorngv oix zuqc cuotv mbuox heuc Lo^am^ni. Hnangv naaic, mv joux waac gorngv, ninh mbuo faan daaih gorngv mv joux waac naaiv benx Greek nyei waac. Ninh mbuo faan daaih gorngv benx, You are not my people. Meih mbuo maiv zeiz yie nyei baeqc fingx. Tin-Hungh deny ninh mbuo mi'aqv. Tin-Hungh maiv nyiemc ninh mbuo aqv. Yiem naaic mingh, se gorngv meih mbuo maiv guangc zuiz, meih mbuo mv zoux jienv mingh nor, yiem naaiv mingh meih mbuo maiv benx yie nyei baeqc fingx aqv. Bun mbuo jangx taux mbuo ih zanc nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo hnoi-hnoi aengx zoux jienv zuiz mingh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zuqc aengx haih tiuv hnyouv nyei. Mbuo gorngv, Yie sienx liuz Tin-Hungh aqv. Maaih deix gorngv, Yie sienx liuz Tin-Hungh, yie daaih yietc liuz duqv njoux lorqc. Yie sienx liuz Tin-Hungh, yie duqv njoux aqv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo maiv nitv Tin-Hungh. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo maiv gan Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc caux se aengx mingh hnangv loz nor, da'nqaang mingh yiem hnangv loz nor. Mbuo ih zanc mbuo hnangv haaix nor, mbuo mingh gan haaix nyungc? Ih zanc mbuo mingh gan haaix nyungc? Ih zanc mbuo mingh gan naaiv zeiz. Ih zanc mbuo nyei ziangh maengc mbuo mingh zunc zinh nyaanh. Ih zanc mbuo nyei ziangh maengc mingh zunc mbuo nyei iPhone, iPad, mbuo nyei siang-cie, siang-biauv. Oix dorh mv deix daaih benx njien-youh. Mbuo maaih mv deix naaiv mbuo haiz njien-youh baengh orn hnyouv aqv. Zeiz nyei haah? Mbuo yietc hnoi mbuo mangc mbuo nyei phone mbu'ziex nzunc, yietc hnoi mbuo piun mbuo nyei phone mbu'ziex nzunc, daaih nanv jienv piun mbu'ziex nzunc yietc hnoi. Mbuo nyei iPhone, Oc, yietc hnoi mbuo mangc mbuo nyei ga'baaux mbu'ziex nzunc, mbuo hnamv taux za'eix nyei jauv mbu'ziex nzunc, mbuo hnamv taux mbuo nyei investment, mbuo nyei stock market nyei jauv mbu'ziex nzunc. Maaih deix za'gengh obsessed taux nduov stock market, mv zeiz gorngv cengx oc, nduov yie hiuv duqv cengx nyei. Mv zeiz gorngv cengx fai porv fai haaix dauh. Mv baac stock market nyei janx nyei neighbor wuov, ninh mbuox yie gorngv, meih zoux stock nor meih gengh oix zuqc ndorm-ndorm fai zanc-zanc mangc jienv nyei, zanc-zanc oix zuqc mangc jienv nduov stock market faaux fai njiec. Mv zeiz nor meih mv mangc nor, meih za'gengh, meih za'eix gengh haih ndortv jienv mingh. Dongh ninh mbuo zoux stock market wuov deix invest nyaanh nyei naaic, ninh mbuo gengh oix zuqc haaix zanc mangc jienv nyei. Hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc kungx mingh mangc taux nduov stock market, mangc taux mbuo nyei phone, zanc-zanc haaix zanc piun jienv mangc gaax mbuo nyei, haaix dauh fungx message daaih bun mbuo, haaix dauh fungx haaix nyungc fienx daaih bun mbuo yiem naaic. Mbuo nyei ziangh hoc bun nzengc deix jauv mi'aqv. Mbuo nyei ziangh hoc bun nzengc deix nduov idol mi'aqv. Mbuo mv zeiz mingh buoqc zaangc miuc-mienv dorh mingh fongc horc, mv baac mbuo nyei fongc horc, mbuo nyei ziangh hoc bun deix ga'naaiv nzengc mi'aqv. Bun mbuo hnamv, bun mbuo hnamv. Se gorngv mbuo corc se dorh mbuo nyei ziangh hoc mingh lorz ganh diuc, mv lorz Tin-Hungh, mbuo maaih sic nyei qangx, mbuo maaih sic daaih, mbuo mv lorz Tin-Hungh, gauh camv yie buatc hnangv nor. Mienh yietv maaih sic yietv dorngc sic daaih naaic, ninh mbuo gorngv, O, nyei sic naaic jiex ndaangc mi'aqv lorqc. Nyei sic naaic yie daaih baamz zuiz Tin-Hungh mi'aqv. Yie daaih haaix zanc zuiz, nyei zuiz hlo haic, Tin-Hungh mv guangc zuiz bun yie. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc mv daaih church aqv, ninh mbuo ziouc mv daaih lorz Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo aengx gauh leih go Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo mv zeiz gorngv hnamv taux gorngv, O, yie dorngc mi'aqv, yie oix zuqc aengx da'nqaang daaih lorz Tin-Hungh, aengx da'nqaang daaih tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Ninh mbuo mv zeiz mv zoux hnangv naaic. Ninh mbuo gorngv, Cin ninh aqv, nyei maengc daaih daic mi'aqv, daaih cin ninh daic aqv. Daic hnangv nor cin ninh aqv. Yie haiz mv joux waac yie haiz korv-lienh haic ninh mbuo. Mv joux waac ninh mbuo za'gengh gorngv, maaih ziex dauh mbuo mingh kuinx ninh mbuo, mbuo gorngv taux mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo aengx goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh gorngv, Jiex ndaangc mi'aqv lorqc, jiex ndaangc mi'aqv, yie mv haih goiv hnyouv aqv, daaih hnangv nor aqv, daic daaih cin ninh aqv. Mbuo nyei buonv-sin naaiv daic naaic cin ninh lorqc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz yiem nyei. Mbuo nyei lingh wuonh mbuo daic liuz, buonv-sin daic liuz, mbuo nyei lingh wuonh mingh wuov ndaangc mbuo yietc liuz nduov kouv naaic mbuo hnangv nor yiem duqv. Mbuo ih zanc naaiv mbuo yiem dangh baav norm baamh gen mbuo buangh nyei sic, buangh nyei aqc nyei qangx, dangh baav hnangv mbuo zungv haiz aqc gau kouv gau mbuo diev mv duqv aqv. Nyungc mbuo nyei ziangh maengc yietc liuz yiem wuov lingh wuonh, yietc liuz yiem wuov nduov deic nyuoqc bun douz buov jienv mbuo hnangv naaic yiem duqv. Mbuo jangx taux naaic oc. Naaiv se gorngv mbuo yangh dorngc jauv ih hnoi, mbuox mbuo gorngv goiv hnyouv nzuonx. Mv zeiz nor Tin-Hungh oix nduov mietc mbuo, Tin-Hungh oix zorqv zuiz mbuo, Tin-Hungh yaac maiv nyiemc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz hnangv naaic. Naaiv benx, naaiv se nduov Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuox mbuo oc. Hnangv naaic ninh nyei main message bun mbuo, ninh nyei main message bun mbuo se hnangv naaiv. Tin-Hungh oix zorqv zuiz I^saa^laa^en Mienh. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh maiv maaih korv-lienh bun ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh oc. Tin-Hungh maiv maaih korv-lienh, maiv maaih hnamv bun ninh mbuo weic ninh mbuo zoux nyei zuiz. Da'faam, Tin-Hungh maiv nyiemc ninh mbuo. Dongh zinh ndaangc yiem I^saa^yaa 51 zaang da'3 yiemc ninh gorngv, You are my people. Dongh norm ziangh hoc Tin-Hungh korv-lienh haic ninh mbuo. Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem wuov, mbuo mangc wuov yiem wuov Tin Deic Douh wuov, Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem wuov I^yipv Deic-Bung, kouv haic nyei deic-bung, dongh wuov zoux nouh nyei qangx, ninh mbuo nyiemv jienv lorz Tin-Hungh nyei qangx. Tin-Hungh dorh ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung cuotv daaih bieqc taux I^saa^laa^en Deic-Bung. Hnangv naaic Tin-Hungh jiez gorn dongh norm ziangh hoc Tin-Hungh gorngv mbuox ninh mbuo, You are my people. Meih mbuo se yie nyei mienh, yie nyei baeqc fingx. Mv baac taux ih zanc norm ziangh hoc daaih Tin-Hungh qiex jiez ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv, Meih mbuo maiv zeiz yie nyei baeqc fingx aqv. Se gorngv meih mbuo maiv goiv hnyouv, meih mbuo maiv zeiz yie nyei baeqc fingx. Ho^se^yaa yaac wuov mbuox mienh goiv hnyouv oc, lorz da'nqaang daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh oix wuov aengx ceix jiez mbuo yiem nqa'haav laai wuov, mbuo buatc dongh wuov da'10 mingh taux 11 wuov, Tin-Hungh gorngv, Mv gunv yie mv nyiemc ninh mbuo mv baac yie corc se wuov oix bun ninh mbuo aengx gapv zunv daaih bun ninh mbuo aengx haih ginv yietc dauh hungh. Liuz se gorngv mbuo doqc jienv mingh naaic, Ho^se^yaa naaic ninh maaih 14 zaang oc, 14 zaang. Dongh 14 zaang mv kang, mv zaang naaiv nqa'haav laai, mv yiemc naaiv nqa'haav laai mv zaang naaiv, Tin-Hungh aengx gorngv taux gorngv se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx nor, Tin-Hungh aengx ninh mbuo ceix ninh mbuo jiex. Se gorngv ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh aengx ninh mbuo ceix jiex ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih baengh orn. Naaiv ih ndorm nyei nzutv norm waac se gorngv taux mbuox mbuo gorngv oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ih zanc za'gengh benx ninh mbuo hiuang-yienv nyei jauv, ninh mbuo ziangh hoc fatv haic aqv. Mbuo buatc hiuang-yienv nyei jauv cuotv camv haic aqv. Se gorngv meih mbuo mangc taux politics nyei jauv nor, ih zanc za'gengh World War III could start anytime. World War III could start anytime. Ih zanc naaiv cuotv kang jauv daaih meih guaix yie, yie guaix meih. Gauh camv haaix dauh ziex norm deic-bung gaeng jienv guaix Janx-Kaeqv deic-bung, weic zuqc mv deix baengc yiem Janx-Kaeqv deic-bung cuotv daaih. Ih zanc weic mv deix baengc cuotv daaih, Janx-Kaeqv nduov Taiwan benx yietc norm deic-bung, nduov box cuotv mbuox deic-bung taux baengc nyei jauv. Weic naaic ziex norm deic-bung mingh a'hneiv Taiwan. Liuz Aa^me^li^gaa ih zanc jiez gorn dorh ninh mbuo mborqv jaax nyei jaa-sic, dorh ninh mbuo da'haanx mingh yiem jienv ninh mbuo Taiwan, mingh caux ninh mbuo zoux longx, bun ninh mbuo aengx ninh mbuo benx yietc norm ninh mbuo deic-bung haih zaangv duqv, haih caux duqv njiec. Ninh mbuo yaac oix benx ninh mbuo benx yietc norm ninh mbuo independent nyei deic-bung. Ninh mbuo maiv oix benx ninh mbuo caux Janx-Kaeqv, ninh mbuo maiv oix juangc caux Janx-Kaeqv. Ih zanc Janx-Kaeqv aengx oix mingh nzaeng wuov norm island, oix mingh nzaeng nzuonx daaih benx ninh mbuo nyei. Ninh mbuo daaih yietc liuz funx jienv gorngv Taiwan naaic daaih ninh mbuo nyei deic-bung. Mv baac Taiwan naaic mv funx gorngv ninh mbuo naaic benx Janx-Kaeqv nyei ninh mbuo deic-bung. Ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo ganh nyei deic-bung. Liuz ih zanc weic norm dorngx ninh mbuo nzaeng jienv. Se gorngv Janx-Kaeqv mingh mborqv Taiwan nor, Aa^me^li^gaa jiez gorn caux jienv ninh mbuo mborqv. Hnangv naaic Aa^me^li^gaa mingh mborqv nor, maaih haaix nyungc cuotv? Soviet mingh tengx jienv Janx-Kaeqv. Maaih ziex norm deic-bung, nzunc Aa^me^li^gaa maaih ziex norm deic-bung yaac tengx jienv mingh mborqv. Hnangv naaic World War III could start anytime. Se gorngv mbuo mangc politics nyei jauv se hnangv nor. Hnangv naaic mbuo taux ziangh hoc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh aqv. Za'gengh Tin-Hungh fatv haic aqv. Tin-Hungh nyei guoqv yiem fatv haic aqv. Mba'hnoi yie mangc norm wuov, maaih dauh janx zunh doz ninh zaah taux gorngv, weic haaix diuc mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv gorngv ziangh hoc taux fatv haic. Ninh gorngv Tin-Hungh oix daaux nqaang daaih 3 days, hnangv mbuo gorngv taux gorngv, 3 days I will rise up. Ninh saauv taux yiem nduov Yesu cuotv seix naaic taux ninh Yesu daic naaic, 30 hnyangx oc, nduov yiem 30 hnyangx naaic daaih taux 1030 naaic benx yietc norm millennium, benx 100 hnyangx, benx 1000 hnyangx. 1000 hnyangx naaic nduov yiem Ging-Sou naaic ninh mbuo gorngv 1000 hnyangx beiv Tin-Hungh nyei yietc hnoi. Yiem 1030 daaih taux 2030 naaic benx second millennium zeiz haac, benx da'nyeic hnoi. Liuz saauv jienv daaih naaic mbuo aav lamh deix bieqc da'faam hnoi aqv zeiz haac. Aav lamh deix bieqc da'faam hnoi. Ninh gorngv hnangv naaic naaic bun cing gorngv Tin-Hungh zungv aav lamh deix daaih lorz mbuo. Naaiv se ninh mbuo gorngv taux hnangv naaic, mv baac mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh haaix zanc daaih lorqc. Tin-Hungh Ging-Sou ninh mv gorngv gorngv haaix zanc ninh daaih. Naaiv se mbuox mbuo taux hnangv nor. Se mbuo zuqc goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh, maiv dungx mingh buoqc zaangc ganh nyungc zienh oc. Mbuo dorh mbuo nyei ziangh hoc daaih lorz Tin-Hungh gauh longx. Mbuo lorz mbuo nyei Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo gauh camv. Maiv dungx mingh mauv baamh gen nyei njien-youh hnangv jang mbuo buatc nor. Mbuo mauv zinh nyaanh, mauv ziex nyungc, mauv daaih nduov mbuo mingh, mbuo dorh duqv haaix nyungc? Mbuo maiv haaix dauh haih dorh duqv mbuo nyei zinh nyaanh mingh bieqc tin-dorngh guoqv. Mbuo mv haih dorh duqv mbuo nyei iPhone, mbuo mv haih dorh duqv mbuo nyei computer, mbuo mv haih dorh mbuo nyei biauv, mbuo mv dorh, liemh mbuo ganh nyei buonv-sin naaiv mbuo zungv mv haih dorh. Mbuo zuqc guangc njiec yiem norm baamh gen, bun mbuo jangx duqv gorngv lorz Tin-Hungh gauh longc jienv jiex lorz ganh nyungc. Zeiz nyei mbuo zuqc nyanc, mbuo zuqc hopv, mbuo oix zuqc jiu tong caux mbuo nyei haih nziaauc doic nyei, mbuo oix zuqc maaih nyei. Mbuo zuqc maaih phone caux jiu tong nyei jauv. mbuo zuqc maaih nduov zinh nyaanh weic mbuo yietc hnoi jiex yietc hnoi haih dongh duqv jiex, maaih daaih nduov njoux mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz hnangv ih zanc mbuo deic-bung wuov, mbuo mingh zoux liangx zoux ndeic daaih nduov siou jienv lamz. Mbuo nyei liangx-ndeic se dongh naaiv mbuo lorz zinh nyaanh daaih dapv jienv mbuo nyei bank maaih gaux nyanc, yietc hnoi njang hnoi gaux nyanc. Mv baac mv dungx mingh mauv jiex ndaangc nduov haaix zanc yaac dorh mbuo nyei ziangh hoc mingh bieqc zinh nyaanh nyei jauv, mingh mangc phone nyei jauv, mingh mangc TV nyei jauv, mingh mangc ละคร la'haaix, mingh mangc ganh nyungc dorh daaih benx nduov mbuo nyei da'yietv. Mbuo zuqc dorh Tin-Hungh daaih benx da'yietv. Mbuo mv zeiz dorh mbuo nyei zinh nyaanh mingh fongc horc bun ganh nyungc. Mbuo zuqc dorh mbuo nyei zinh nyaanh daaih fongc horc bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Gauh longx jiex dorh mbuo nyei ziangh hoc mingh zoux ganh nyungc. Se gorngv mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx nor, Tin-Hungh zungv oix dingc mbuo nyei zuiz zeiz nyei aqv. Tin-Hungh taux nqa'haav lo haaix hnoi mbuo dauh dauh mingh buangh Tin-Hungh nyei. Taux nqa'haav lo haaix hnoi mbuo dauh dauh zuqc dau Tin-Hungh nyei. Dongh mbuo zoux nyei jauv-louc, mbuo gorngv nyei waac, nyungc-nyungc mbuo zuqc dau Tin-Hungh. Norm-norm mbietc, hnangv Ging-Sou gorngv nor, dauh dauh mienh norm-norm cing-mborqc oix zuqc gueic njiec. Sung-sung nza'baengx, norm-norm mbietc zungv oix zuqc nyiemc. Mbuo ganh zoux nyei jauv oix zuqc nyiemc Tin-Hungh benx nduov Ziouv. Hnangv naaic yiem Matv^taai nduov da'3 zaang da'2 yiemc yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Hnangv naaic bun mbuo jangx mv yiemc Ging-Sou oc. Naaiv benx nduov, mv yiemc Ging-Sou naaiv benx daauh kang nduov, daauh dangh nduov Yesu jiez gorn zoux gong zunh kuv fienx nyei ziangh hoc. Naaiv benx da'yietv joux waac Yesu gorngv mbuox mbuo gorngv, goiv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh nyei guoqv taux fatv aqv. Hnangv naaic ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac gorngv nduov se hnangv nyei gorngv bun mbuo jangx taux gorngv, ih zanc norm ziangh hoc benx hiuang hienv nyei ziangh hoc, bun mbuo mv dungx dorh mbuo nyei ziangh hoc mingh lorz ganh nyungc nduov maiv tengx mbuo wuov, bun mbuo dorh mbuo nyei ziangh hoc daaih lorz haih tengx mbuo nyei jauv se Tin-Hungh nduqc dauh hnangv oc. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv nduov juangc jienv daux gaux. Nduov daux gaux ndaangc daux gaux guon fih hnangv nyei mbuo aengx nduov daux gaux taux wuov mienh muoz-doic maaih baengc wuov ih ndorm haiz gorngv wuov Andy yietc dauh yaac maaih baengc nduov, nduov zoux mv duqv gong, duqv camv hlaax fai duqv camv nau tiqv aqv. Liuz fu'zoih aengx caux haaix dauh nor? Caux wuov Uv Zeng nyei maa, Bauv nyei maa wuov oc, yaac maaih baengc. Liuz yiem naaiv jiu-baang naaiv haaix dauh maaih haaix nyungc, mv zeiz gorngv kungx daan baengc oc, maaih haaix nyungc nyauv mbuo nyei hmuangv doic wuov, mbuox jiu-baang caux jienv tengx mbuo daux gaux oc. Maaih nyei fai? Maiv nor mbuo daux gaux mv deix jauv oc. Nor mbuo daux gaux oc. Yie mbuo cien hnamv nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv taaih meih.